Maleaki yitso 3, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 12. Yehowa, Taiatsɛ lɛ, kɛɛ akɛ: Naa, miitsu mibɔfo lɛ kɛtsɔ mihiɛ koni ebasaa gbɛ lɛ eto mi. Kɛkɛ lɛ Nuŋtsɔ ni nyɛtaoɔ lɛ lɛ baaba sɔlemɔwe lɛ trukaa. Kpaŋmɔ bɔfo lɛ ni nyɛshwe lɛ aahu lɛ aaashɛ shi. Shi namɔ baanyɛ ekpee ebaa lɛ naa? Ni namɔ aaanyɛ shi adamɔ beni ebaapue lɛ? Ejaakɛ etamɔ niiahetsuu la, loo niiahefɔlɔ samala. Ebaata shi tamɔ jwiɛtɛi hetsuulɔ ni haa jwiɛtɛi he tseɔ keŋkeŋ lɛ. Nakai ebaatsuu osɔfo ni ji Levi shwiei lɛ ahe keŋkeŋ tamɔ atsuɔ shika kɛ jwiɛtɛi he lɛ. Kɛkɛ lɛ amɛaanyɛ amɛkɛ afɔleshaa nikeenii ni kpa bɛ he aba abaha Yehowa. No dani Yudabii kɛ Yerusalembii anikeenii ni amɛkɛbaaha Yehowa baasa ehiɛ tamɔ esa ehiɛ blema yɛ tsutsu afii lɛ amli lɛ. Yehowa, Taiatsɛ lɛ, kɛɛ akɛ: Mibatsi mabɛŋkɛ nyɛ koni makojo gbɔmɛi abii. Mikɛ sane baashi mɛi ni sheee mi gbeyei lɛ oya nɔŋŋ. Ŋkunyaayelɔi kɛ gbalafitelɔi kɛ mɛi ni kamɔɔ amale kita lɛ. Nakai nɔŋŋ maye odase mashi mɛi ni shishiuɔ apaafoi yɛ nyɔmɔwoo mli, kɛ mɛi ni tsɔɔ yoo okulafo kɛ awusa kɛ gbɔ sane hiɛ buɔ shi lɛ. Yehowa ji mi, mitsakeee. Ni no hewɔ ni nyɛ, Yakob shwiei, nyɛpleneko kɛbashi be nɛɛ lɛ. Nyɛgbaa fã yɛ mikpɔi lɛ agbɛfaŋ, tamɔ nyɛtsɛmɛi lɛ hu fee kɛjɛ blema lɛ, ni nyɛyeee amɛnɔ. Nyɛkpalea kɛbaa miŋɔɔ, ni mi hu makpale kɛba nyɛŋɔɔ, Yehowa kɛɛ. Shi nyɛbiɔ akɛ, mɛɛ gbɛ nɔ wɔɔtsɔ wɔkpale? Shi nɔ ni mibiɔ nyɛ ji akɛ, aso eja gbɛ akɛ gbɔmɔ adesa ashishiu Nyɔŋmɔ lo? Dabida. Shi nyɛ lɛ, nyɛmiishishiu mi. Nyɛaabi akɛ, yɛ mɛni mli? Yɛ nibii amlijaa 10 mli ekomekome lɛ kɛ afɔlei ni nyɛkɛbahaa lɛ mli. Naa, nyɛmiilomɔ nyɛhe, ejaakɛ nyɛmaŋtso muu lɛ fɛɛ lɛ, nyɛmiishishiu mi. Nyɛkɛ mlijaa 10 mli ekomekome lɛ fɛɛ abaa nitoohe lɛ, koni niyenii ahi miwe lɛ. Nyɛkɛ enɛ akaa mi nyɛkwɛa, akɛ migbeleŋ ŋwɛi safɛji lɛ, ni mifɔseŋ jɔɔmɔ mishwieŋ nyɛnɔ ni ateke nɔ lo? Nyɛ hewɔ lɛ, mibatsi baalabii ni kpataa nii ahiɛ lɛ anaa maha nyɛ, koni amɛkafite nyɛŋmɔshi nibii. Ni nyɛwain tsei ni yɔɔ ŋa nɔ lɛ baawo babaoo. Kɛkɛ lɛ, je lɛ mli majimaji fɛɛ baabu nyɛ akɛ mɛi ni ajɔɔ, ejaakɛ nyɛbaatsɔ maŋ ni mii eshɛ ehe, Yehowa, Taiatsɛ lɛ, kɛɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 13 kɛyashi naagbee. Nyɔŋmɔ musuŋ baatsɔ lɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛwie wiemɔi ni naa wa yɛ mihe, shi nyɛbiɔ akɛ, mɛni mli wɔwieɔ wɔshiɔ bo yɛ? Nyɛkɛɔ akɛ, sɛɛnamɔ bɛ he akɛ asɔmɔ Nyɔŋmɔ. Kɛji wɔye egbee nɔ, aloo wɔnyiɛ mɔbɔmɔbɔ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ kwraa po, tamɔ mɛi ni agbo yɛ amɛnɔ lɛ, mɛɛ sɛɛnamɔ yɔɔ mli? Agbɛnɛ bɔ ni wɔnaa jeŋ moŋ ji akɛ mɛi ni woɔ amɛhe lɛ, amɛji mɛi ni yɔɔ miishɛɛ, ni jeee shweremɔ kɛkɛ mɛi ni feɔ nifɔɔjianii shwereɔ, shi moŋ amɛkɛ amɛnifɔɔji lɛ kaa Nyɔŋmɔ amɛkwɛɔ, ni amɛjeɔ toigbalamɔ mli sɔkee. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ ateŋ mɛi ni sheɔ Yehowa gbeyei lɛ kɛ amɛhe wie. Yehowa bo amɛ toi, ni enu nɔ ni amɛtaoɔ. Mɛi fɛɛ ni sheɔ Yehowa gbeyei ni asaŋ amɛjwɛŋɔ egbɛi lɛ hiɛ nyam woo he lɛ, aŋmala amɛgbɛi awo wolo mli koni akɛkai amɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, gbɔmɛi nɛɛ baatsɔmɔ mimɛi, mi diɛŋtsɛ minɔ krɛdɛɛ. Gbi nɔ ni mibatsu minii lɛ, mikɛ amɛhe baake amɛ, tamɔ bɔ ni tsɛ ataa kɛ ebi ni sɔmɔɔ lɛ lɛ he keɔ lɛ lɛ. No dani nyɛbaana ekoŋŋ nɔ srɔto ni yɔɔ jalɔ kɛ efɔŋfeelɔ teŋ, kɛ srɔto ni yɔɔ mɔ ni sɔmɔɔ Nyɔŋmɔ kɛ mɔ ni sɔmɔɔɔ Nyɔŋmɔ teŋ. Hallelujah. Maleaki yitso 4, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Yehowa gbi lɛ miishɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, Naa, gbi ko miiba, ni emli edɔ la tamɔ flɔnɔɔ. Eshishɛɛ lɛ, gbɔmɛi fɔji fɛɛ baatsɔmɔ tamɔ abele gbetselii. Ebaashã amɛ bɔ ni eshwɛŋ eko eko shishi fã loo tso nine. Shi nyɛ mɛi fɛɛ ni sheɔ mi gbeyei lɛ, mihewalɛ lɛ baate shi tamɔ jalɛ hulu aha nyɛ, ni eeetsa nyɛ. Nyɛaaje kpo kɛ nyamɔ kɛ tuumɔ tamɔ tsinabii ni agbele amɛ. Gbi nɔ ni mibaatsu minii nɛɛ lɛ, nyɛbaanaanaa mɛi fɔji lɛ anɔ yɛ nyɛnajiaŋ shi, ejaakɛ amɛtsɔmɔ lamlu, Yehowa kɛɛ. Nyɛkaia nibii ni mitsulɔ Mose etsɔɔ nyɛ lɛ, ni ji mlai kɛ akpɔi kɛ gbɛnaa nitsumɔi ni mikɛha lɛ yɛ Horeb gɔŋ lɛ nɔ akɛ ekɛbaha Israelbii koni amɛye nɔ lɛ. Shi dani nakai Yehowa gbi wulu ni yɔɔ gbeyei lɛ baashɛ lɛ, mibaatsu gbalɔ Elia kɛba nyɛŋɔɔ. Ebaaha tsɛmɛi asumɔ amɛbii ekoŋŋ, ni bii hu aaasumɔ amɛtsɛmɛi ekoŋŋ, koni mikaba mibakpata shikpɔŋ muu lɛ hiɛ. Hallelujah.